Okay, það sem við ætlum að gera í dag að við ætlum að spila í tölvuleik. Ekki nóg með það, við ætlum að líka sjá hvernig það var búin til. Já, það alveg sko, það rosalega mikið hlutum sem ég að fara að kynna til sögunar hérna. Og ég reyndar búin að fara í flesta áður þegar ég var hérna, eins og síðustu tveim fyrir lesturum, veist, fara í konceptin eins og þetta með að injecta hlutum inn í klasa og geyma, sem sagt nota svona erfðir til þess að hafa ekki endurtekningar þegar við erum að geyma gögnin í klösum, þegar við erum að svona data transfer object og svo framvegis. Þannig að við ætlum að svona kynnast þessum konceptum í svolítið nýju ljósi. Þannig að við ætlum að svona setja, þannig að sjóða svona allt saman, sumt reyndar svolítið contrived, sko. Þannig að til þess að svona anglaði inn í, svona króparaði aðeins inn í leikinn, þá þurfti að finna eitthvað til þess að setja inn í. En ég vona að þið taki bara viljan fyrir verkið. Og þetta mun allan að ljúka okkar formlegu ferð á fjölvirkni, sem að ég var bett á að hefði síðast tíma að vera rétt orðið yfir polymorphism. En já, skulum byrja bara á því að sjá leikinn ef hann bildast. Ef hann bildast ekki þá, nei, ok, cool. Hér margt til að taka eftir, til dæmis að reference hérna í mjög gamla töluleik. Ég bæði og ekki mikil töluleik með þetta, þetta einn að fá töluleikinu sem ég spilaði. Hverju þekki Revenant? Allan að ég. Revenant geðvikur leikur, ég mæli með hann. Eða ég tölvu sem að geta spilað hann, þar að segja. En já, þannig lítur, svona lítur leikur nú, þar að segja við erum ykkur leikmaður sem heitir Revenant og hann á heima núna í 0.0 og hann með health 100 og armor 100 og hann með hníf sem hefur range 1 attack nei, damage 30 ég man ekki accuracy, já, já, já alveg, hann með accuracy upp á 100% þar að segja þið hittum alltaf með hnífnum en hann gerir bara 30 damage og hann bara með range 1 þannig að við verðum eiginlega að vera upp við einhvern sem við ætlum að slá, þannig að til dæmi, já, ok. Svo erum með enemy, já, við erum með fyllt af enemies hérna, fyrir hérna staðsningum þeim og health og armor og allu ekkur en þeirra og þeir eru allir með hníf bara. Þetta svona Esper tradition. Og svo erum við fyllt af treasures. Við erum með hérna fyllt af einhvern svona hlutum sem við getum fengið. Hérna til dæmi sér BFG. Hver er kannast BFG? Það er hljóðum ekki. Nei. Þetta stendur fyrir, já, Big Gun að þeim ég gíska fyrir hvað eftir stendur. Já, hún hefur reynt sem sagt 100, þannig að hún drífur rosalega langt, en accuracy 0.7, damage 60 og við erum með 500 í ammo. Og svo erum við eitthvað banana hérna sem er náttúrulega vopn, já, hann er með range 1, accuracy 0.7 og damage 1. Og svo erum við með armor hérna. 50 armor. Þannig að ef að við já, þannig að við skulum sjá hérna, hvað er hérna næsti óvinur. Hann er hérna 1.4. Þannig að ég get gefið skipanir. Þannig að ég get sagt hérna move. Þá spyrum við hvert ég vil fara og ég vil fara þá til hægri eða ekki. Hérna. Hvað er þá ekki 1.0 já. Hann er 1.4 þannig að ég ætla að move up. Það er hann að ráða saman við hrifnum. Sjáum hvort hann sé nokkuð að reyfa sig. Já, jú, ég pikkaði upp treasury, mér langar bara að ráða saman við hrifnum. Hann er komin í 1.5, ég komin í 1.3, ég þarf aftur að fara mig upp. En hérna til við sjáum, við reyni að takka hérna enemy 0. Þá segir hann enemy 1 is out of range of knife. Og takk ég eftir þessu, takk ég eftir öllu því sem að kemur hérna, hann veit til dæmis að ég var að taka minn hníf. Það kemur alltaf vandir við þessu eftir. Ok, þannig að færa ykkur aftur upp. Og vonan, hann hafði ekki fært sig, það eru 40% líkar hann hafði fært sig. Hætt, okkur voru ekki. Já, hérna, 1.4. Nei, og hann er í 1.4 líka, þannig að nú get ég að taka hann. Hann getur sagt að takk, 0. Það verður að vera success, success, ég náði að hérna, gefa 30 damage með hníf, þannig að enemy 1 er komin yfir 70% armor.
eða 70 arm. Ok, þannig að þetta er hérna leikurinn, þetta er í Knowledge Glory, endilega hérna fórkýði og breytiði. En já, þá var spurningin hvernig, þú veist, hvað þarf til að gera svona leik, þannig að hann sé ekki bara, þú veist, þetta, hann sé auðvelt að bæta hlutum við, hlutir sem að vera til dæmis, já, treasure hérna, deteriorist yfir tíma, þannig að armorinn sem sagt minkar eftir sem hann stendur lengur. Já, það til dæmis, hvað hluti viljum bæta við? Við getum til dæmis verið með eitthvað nýtt treasure sem verið líf og við getum til dæmis verið með, já, ég veit ekki meir, við getum til dæmis verið með hérna, fleiri tegundir af enemies eða eitthvað, þannig að við viljum búa til leik sem er svona, já, mjög þægilegt að extenda á einhvern hátt, en þú veist, náttúrulega erfitt að búa til leik sem er hægt að extenda á hvaða hátt sem er, en allavega svona auðvelt að extenda á marga vegu. Og svo viljum við læra hvað er þér í leið. Þannig að á hverju byrjar þetta? Það er rauninni byrjar allt hérna á fyrirbæri sem heitir Game Object. Menna, hérna, reyna að halda til haga hérna. Crash recovery. Nei. Þannig að, mér sjá, við erum með hérna game object. Og það er eitthvað sem að allir hlutir í leiknum eiga sameiginlegt. Eða svona flestir allavega. Og hvað það? Já, í mínu tilfelli, og það er ekkert heilat, það er nákvæmlega ekkert heilat í því sem ég mun segja öllum þessum fyrirlestri, þannig að þú veist, ég megi gagnrýna og það getur vel verið að það sé að gera hluti á miklu betri vegu og þannig að bara endilega að spyrja eins margar spurningar geti, en eitthvað sem allir hlutir í leiknum eiga er nafn, það make a sense, og eitthvað sem að allir hlutir í leiknum ætti að geta gert er að láta birta sig, þannig að sværiður mjög trivial hlutur á leiknum. Það geti ekki byrst þig og þú veist, ég veit að væri þá, ef við erum að gera eitthvað svona grafist við mót, þú veist, þá myndi þetta bara kalla okkur einhver fall í hérna tekni stakknum sem að segja hérna, ok, teknaðu kassa og hafa hann hérna fjólublaðan eða eitthvað til að tákna eitthvað sniðu. Og svo er þetta smíða game object, það er svona alveg, já, hérna raunni væri, meikar þetta raunni ekki sens, já, meikar ekki sens, þetta væri kannski eðlilega hættu virtual, af því að eins og við tölum daginn, það meikar ekki sens að búa til animal, fyrir gana meikar sens að búa til game object, af því að það er ekki nýtt ennþá. Þetta er bara rauninni svona grunnklassi til þess að halda til haga fullt af hlutni sem að þetta er sameiginlega. En ég hafði þetta ekki virtual og það er ástæðan fyrir því. Ég held að ástæðan að við reyndar bara einfaldlega verið svo og ég prenta það á nafnið. Game object. Hvað var H? Nei, sem við fyrirskurum. Displayi þá prenta ég bara nafni. Skiptir ekki átnum máli. Alla ána, fyrsta athugasemd sem þið getur komið með. Af hverju er þetta ekki virtual? Af hverju er þetta ekki abstract class? Þetta var abstract class. Það megar mestan sens að hafa þann. Ok, svo er bara hægt að smíða hann. Og við lendum í þessum fyrir sem við hefum með Silver Plus. Við þurfum að hafa hennan game virtual destructor. Þannig að við getum horta á eitthvað game object og kalla á delete og þá sem sagt leitar Silver Plus að réttin destructor. Fyrir þá típu sem við erum með. Ok, þannig að það er allir sáttu við þetta. Þetta er bara eins og við sáum síðast, bara animal classin eða eitthvað. Vil ég ekki hafa position? Nei, til dæmis, hafa engin position. En, góð athugasemd, af því að hvað er hérna til líka? Það er líka til positional object. Og af því að langflestir hlutir, en ekki endilega allir hlutir í leiknum, hafa position, þá búum við til eitthvað sem heitir positional object, sem erfir game object. Þannig að þetta er game object sem á sér líka staðsetningu. Ok. Og þetta er rauninni líka svona abstract klassi. Þetta er rauninni bara svona frekar útfærsla á honum. Þannig að hér eigum við positional object. Og þetta er nákvæmlega eins. Þetta er rauninni bara til að halda til haga hérna, hlutin sem allir eru sameiginlegt og er rauninni eina sem að
position update gerir er náttúrulega búið til position sem bara x og y, point. Þetta bara staðsetning og svo búið, kynnu við til nýja söguna nýjan smið sem tekur þá við nafn og position. Og svo getum við uppfært positionið og fengi positionið og svo erum við svona hjálparfall sem við þurfum að nota svolítið að það að finna fjarlægina frá mér til annars positional object. Ok. Já, positionið doppul bara til þess að auðvitað reikninga. Já, en þetta distance verður náttúrulega doppul sko, en positionið, já, það bara doppul til þess að gera hlutina þægilegri. Já, í rauninni engin ástæða. Þetta er náttúrulega í gritti núna en þú veist ef að við varum með ætlaðum að breyta þessi í einhvern ómikið leik, þú veist að vera með grafík, þú veist þá myndi þetta make a sense að vera með position sem ekki heildala. Ok, allir sáttu við þetta. Og útfærslan af þessu bara eins og maður myndi búast við. Það að segja að það rauninni gerist ekkert merkilegt nema að sjá við að display hérna. Já, skoðu aðeins þannig, þetta er eitthvað sem ég gerði ekki, sýndi ekki síðasta tíma. Eitthvað sem við gerum aftur þegar við erum að yfirskrifa það öll, munið að þú veist, þegar við erum að yfirskrifa það öll, þá erum við að segja, þú veist, þá erum við að fela fallið í klasanum sem við erðum frá þeim sem er að nota klasan okkar. Það er að segja, ef að eitthvað er með positional object og kallar á display, það mun hann kalla á display í positional object, ekki game object. Sem þýðir að það við erum búin að fela game object display fallið fyrir notandinn. En stundum þurfum við virknina úr því falli. Það hérna já, ég veit ekki alveg, get ekki alveg gefið þetta ekkert í hug. En til dæmis hérna, þá viljum við kannski segja prent út, já, nákvæmlega eins og segir hérna, við viljum geta prenta út nafnið og við reyndar hugum aðganga nafninu af því að við eigum hérna eitt stykki get nei. En ef það var búið að prenta út nafni rosalega fínt og flott og þú veist, þá viljum við ekki þurf að endurtaka þann kóða aftur. Þannig að þá segjum við einfaldlega bara, kallaðu fyrst á displayfallið í GameObject og svo ætla ég að prenta út upplýsingarnir mig. Þannig að til dæmis ef við varum með, til dæmis aktor eitthvað leiðis, þú veist, ef við varum með hérna, eitthvað leikmann, þá myndum við segja, þú veist, leikmaður þetta og svo eftir myndi koma allt position þetta hérna. Þannig að þetta hérna, þessi hérna syntax segir kallað á displayfallið í sem sagt game object sem er fyrir ofan. Ok. Hvað, já, það verður sem sagt að passa sérstaklega að gera. Þetta ekki því að hvað gerist hérna? Akkurat, þetta verður bara að vera stakka úrlóð ekki. Bara recursively kallar á saman fallið. Þangað til að stakkur fyllist. Þannig að þarna verðum við að segja specifically ég að kalla á displayfallið í klasan sem ég að erfa. Sem game update. Ok, þannig að við erum komin með einhvern ákveðin grunn, einhvern ágætis grunn. Hvað er gott að skoða næst? Hvað make a sense að sé positional object? Já, skoðum treasure fyrst, hann einfaldur heldur en leikmaðurinn. En samt ætli ég að kynna til sögunar. Treasure hunt, það samt örugglega, já, skoðum treasure. Geymum samt hlut á hann. Ok, þannig að treasure hérna. Það positional object. Make a sense, treasure er einhver staðar á borðinu. Það þarf samt ekki endilega að vera, en jú. Svo gerist eitthvað hérna. Hérna er ég með að gera það sem ég sagði ykkur að gera aldrei í sínu lús síðast. Ekki, ég er að fjöl erfa hérna. Ég er að erfa tvo klasa. Ok, ég sagði ykkur endilega að vera ein undantekning frá því að þið mættu gera þetta. Hver var svo?
ef að hinn klasin væri interface, akkurat, mjög gott og interface eru ekkert annað en bara abstrakt klasi, það sem öll föllin eru virtual og það eru engir gagnaliðir það eru einu, interface eru einu bara svona samkomala, það eru einu lofarð það að, sem segir það, ég ætla að bjóða upp á þetta fall þannig að skoðum aðeins updatable já, það mjög algengt interface enda á ykkur svona, updatable eða en numerable eitthvað svo leist, enda á able skoðum aðeins updatable fyrsta og hvað updatable? Það rosalega einfalt interface og við verðum náttúrulega að setja hennan virtual destructor af því að þú veist, Zero Blues en í raun eina sem að updatable býður bara eitt fall bara void update og af hverju er ég að gera þetta? Þetta nefnilega þetta polymorfismi í allir sinni dýrð. Það segja að ef við skoðum núna aftur hérna treasure þá sjáum við að treasure jú positional object en hann líka updatable. Ok, skoðum aðeins actor bara svona rétt skoðum hann aðeins að fara neitt meira í það en að sjá bara að actor líka updatable. Hvað þýðir þetta? Þetta þýðir að með polymorfisma getum við sagt sko, það meikar ekki sens til dæmis að öll positional objects eru updatable, sömu hlutir bara þurfa ekki að uppfærast. Eins og til dæmis, já, sem vopn, þau þurfa ekki að uppfærast þar að segja í hverju tikki eða hverju svona ítrinu leiknum, ef við hugsum að leikurinn sé alltaf að spinna og að uppfæra sig aftur, alveg eins og alveg leik að gera, þú veist, við færum okkur og þá uppfæra hann stöðun og svo leiðis. Ég var einu vopnu uppfæra bara þegar við notuðum, til dæmis nýfur þarf ekkert að uppfæra sig. Þetta verður mikið, það er ekki hann Þannig að polymorfismi þýðir akkurat þetta. Við getum á einhvern tímapunkti horta hluti sem game object, þar að segja að þegar við þurfum að því að halda, þá horfum við á hlutina bara sem game object. Þá horfa á hlutina eins og það þurfa að byrta þú veist, það þarf að displaya alla hlutina. En svo ákveðum við, ok, nú ætlum við að uppfæra stöðun og öllum hlutunum í leiknum, þá getum við að horta ákveðna hluti sem updatable og kalla það updatable. Þar að segja að við getum haft svona tvær sýnir á sama hlut. Þar að segja að við getum horta á aktor, við getum horta á hérna, veist, leikmenn, á alveg sama hótt og horfum á treasure, bara út af því að þeir hafa eitt sameiginlegt fall sem er update. Og þá notum við okkur það. Það bara, ok, nú ætlum ég að updatea alla, mér annað saman hvort þú ert hérna, leikmaður eða hvort þú ert treasure eða hvað sem það ert, ég ætla bara að updatea þig. Og svo snýðum við og segja, ok, nú ætlum ég að birta allt og þá horfum við alla sem einhvers konar game object. Og segja, ok, nú ætlum ég að horfa þig sem fyrirbæri sem á display fall og á eitthvað nafn. Og þetta er polymorfismi, þetta er nákvæmlega það. Þetta er fjölvirknin og hún er nákvæmlega svo að við getum horta saman hlut á mismunandi vegu. En sjáum þetta betur á eftir. Ok, þannig að við vitum að treasure updatable sem því að hann verður að eiga þetta update fall. Og hann líka positional object sem síður að hann á position allt svo leiðist. Þannig að þegar við setjum inn smith, þá setjum við nafn og position. En ætti treasure að vera venjulegu klasi, þú veist, hann mála vera það. En í þessu tilfelli er hann eða ekki. Í þessu tilfelli erum við með treasure sem að abstrakt klasi. Og já, ignorum þetta aðeins í smá stund. Hérna ég með addTo. Það að segja að í staðum fyrir að láta leikmann taka upp treasure það að segja að í staðum fyrir að vera með eitthvað fall í aktor, sem sagt aktor er leikmaður eða sem eins og player og vondukallanir þá segi ég frekar að láta treasure bæta sig við á aktor, af hverju? Akkurat, treasure er svolítið fjölbreytt fyrirbæri. Þannig að hvernig myndi það líta út ef að ég ætla að láta aktor taka upp treasure
í sem sagt, ef ég ætla að búa til fall inn í aktor sem sagði, þú veist, pick up treasure, einhvers leiðis þá þurfti ég að vita hvaða típa af treasure þetta værið þá þurfti ég að vita, ok, þetta weapon treasure, þetta armor treasure eða þetta, þú veist, ef ég ætla að búa til health treasure ef ég ætla að búa til fullt af hlutum þá þurfti hann að checka á því það slæmt af því að þá erum við raun ekki að nota þessa fjölbinding þá erum við ekki að nota okkur hérna, þessa feature sem við höfum sem að yfirskrifa föll þannig að við viljum að Cibro Plus ákveði fyrir okkur ákveða fallið kallað við erum ekki fyrir að gera eitthvað svona rísastort switch case okay. ef þú ert health treasure þá ætli ég að hækka hérna heilsuna mínum um 30 ef þú ert svona treasure þá ætli ég að hækka með svona og svo framvegis þetta er eitthvað sem að svoleiðis kóða viljum við helst ekki sjá þegar við erum að skrifa á object oriented heldur við akkurat sjá svona að sem sagt, treasure sjálft það kann að adda sér á leikmann og hvað þýðir það Jó, við skoðum til dæmis nú weapon treasure, þá það eitt stikki vop sem við tekið inn í smiðnum og þegar weapon treasure, þegar kalla up to fallið á weapon treasure, þá bara kalla á player pick up weapon. Þá sem þetta segir treasure í rauninni við leikmanninn taktu upp þetta vop sem að ég með. Og nákvæmlega sama með armor treasure, við skoðum armor treasure aðeins, armor treasure í rauninni á ekkert annað en bara doppul armor, þú veist það bara eina doppultölu sem hversu mikill armor inn í þessu treasure og það er þetta eru update hull líka. Og enn og aftur, ef við köllum atúfallið á armor treasure, þá rauninni segjum við bara við playerinn add armor, þá bara látum við playerinn fá akkurat þennan armor sem við erum með. Þannig að sjáum við að frekarinn, og þetta rosalega algengt, þetta mjög erfitt í Cibro Plus, við getum ekki ákvarðað, held ég alveg örugglega, það allan ekki til enn svona mjög fáuð lausn á því, ef við fáum til dæmis inn tegundaklasa, ef við verum með fall sem tækin pointer á play, game object, þá getum við ekki með neinu góðum móti ákveðið, þú veist, ok, þetta aktor eða þetta positional game object eða þetta svona hins einn, þú veist, við getum ekki fundið hvað undir típa af game object þetta er. Það mjög erfitt allan eins og plus, ég ekki viss það sé hægt. Það eru þetta flest önnur object oriented mál sem geta gert það, sem leifa okkur að finna út, þú veist, ok, hvaða típa er þessi object sem ég, þú veist, hvaða típa er hann í alvörunni, ég veit hann erfir þessa típu en veist, er hann svo típa, er hann einhver erf típa og það allt og algengt að maður sjáu að fólk sé að gera þú veist í rauninni polymorphismann sjálf, það sé að ok, ok, ert þú hérna þú veist, ert þú armor treasure, ok, þá ætlum ég að taka hérna armorin og bæta við á playerin ert þú hérna weapon treasure, ok, þá ætlum ég að taka vopnið og láta mig fá það, þannig viljum frekar gera hlutin í þá átt það sem að mega meiri sens það sem að polymorphism í raunum vinnu með okkur. Þannig að núna sjáum við og hoppum hérna í game í raunum svo að við erum með í game erum við með í raunum bara vektor og treasure og það alveg sama hvort við erum að setja inn weapon treasure eða armor treasure inn í hann Þetta bara vektor og treasure. Skiptir engu máli. Og það alveg sama hvernig treasure er. Og þetta er bara, hérna, það er náttúrulega bara erðirnar sem hjálpa okkur hérna. En séu, alveg sama hvernig treasure er, og veist, við getum verið með health treasure og við getum verið með, þú veist, einhverja mana treasure og við getum verið með, ég veit ekki hvað og hvað, við getum verið með alls konar treasure. Og eina sem við þurfum að gera, þegar við pickum upp treasure, er að segja bara treasure up to player. Af því að treasure, svo bara ákveður Cibro Plus finnur út, ok, þetta armor treasure, hann kann að adda sér á player, við bara réttur playerinn, hann sér afgöngin. Eða þetta weapon treasure, ég réttur bara playerinn, hann sér að bæta vopninu. Þannig að þetta er ástæðan fyrir því að við reynum að gera hlutinu svona. Við erum sára sjaldan þurfa árundar
Já, nema einu á laga skilvörfinni, þá ætla ég að þá munið þið þannig fyrir að gera akkurat þennan hlut sem ég var að segja ykkur að gera ekki, það var að vera með switch case á típum. En þetta eitthvað sem að maður vill helst ekki gera. Við viljum að polymorphism minni með okkur, ekki móti okkur. Við viljum ekki þurfa að útfara hérna switch case. Þurfa hérna, af því að það líka introdúsar alls konar bugga. Ef við þurfum að vera með switch case á mörgum stöðum, þú veist, að vera með margar tegundir aktorum eða þú veist, threshold getur gert eitthvað meira heldur en fara eitthvað aktor, þá þurfum við að skipta því út alls staðar. Ef við bætum við nýjum threshold, þá þurfum við að bætum við nýju case. Og ef við erum að skrifa þannig kóða, þá vitið að þeir að gera eitthvað rangt. Þá er rosalega gott að reyna að stíga aðeins og skrifa tilbaka og sjá, þú veist, hvernig get ég hannað þetta einhvern öðruvísi. Þannig að stór switch case, nema, þú veist, segi ég, svo hérna, við skoðum hérna Interactive Game Console, hvað hérna? En þetta rauninni eitthvað sem komast ekki hjá. Nei, í rauninni komumst við aldrei hjá því að eitthvað þátt taka við, af því að hérna erum við að taka við alls konar inputi. Og þetta eru verið bara að bæta við, þú veist, inputið, við getum að taka að pikka upp next, pref og move, og svo, þú veist, ef við viljum bæta við nýtt input, þá þýðir það virkilega við þurfum að bæta við nýjum kóð. En ef við erum að gera þetta svona á, þannig að stundum er þetta justifiable, en það er mjög sjaldan. Ok, þannig að treasure, lítið þannig út. Þannig að við munum það að hann er pissuð sínum lobbyjökt og updatable. En af hverju er hann updatable líka? Já, hérna er hlutir að svona partur af því sem að það svona króbaraðarinn. Ástæðan fyrir þennir updatable er að þegar armor treasure er updatast þá minkar armorinn. Ég sá það áðan, armor var komin nýr í 49 og já, með 10% líkum þá lækkar armorinn einn. Og þetta var bara til að sýna það að hlutinni geta haft mismunandi sýn. Það var ekki mjög mikil svona leikja ákvörðun. Ekki það að ég ætla að kalla mig einhvern leikja sérfræðing, það muni sýnt gera. En pæla núna aðeins í þessu hérna, action result, hvað ég óskopan á þetta? Af hverju skilja ég þessu tilbaka aðstæðar, eða svona mörgum stöðum er eitthvað action result. Þetta er eitthvað sem að getur rosalega sniðugt að nota. Þetta er til dæmis eitthvað sem við sjáum þegar við kostum villum í eðlum forritunarmálum. Það fáum við tilbaka það fáum við tilbaka eitthvað villuklasa og hann með fullt af skilaboðum. Hann segir hérna að hann með stakkreis, hann sagði, þú veist, ok, í hvað falli voru við þegar þetta gerðist, hver hafði kallaði það fall og hver hafði svo kallaði það fall og svo framvegist, það er það sem við kallum stakkreis, svo erum við villu skilabúðin og svo framvegist. Þannig að við vitum til dæmis að sumir hlutir geta heppnast í töluleik og aðra hlutir geta ekki heppnast. Þú veist, ef ég eins og við sá á, þegar við reyta ráðast á eitthvað, þá var hann out of range, þannig að það til dæmis attack heppnaðist ekki. Þá getum við oft svona að freista stoltið til að skila boolean value, alveg eins og við sáum til dæmis sjáum við skilaverkefni núna með hérna, þegar við erum með tengda listan og ætlum við að adda einhverju pari inn í listan, þess að tengda listan sem er notaður í hasmappið, þá skilum við boolean value eftir hvort að vorum virkilega bæta einhverju við eða ekki. Og ástæðan fyrir því er að þá þurfum við að getum við uppfært counti rétt. Þannig að hérna var til dæmis mjög freistandi að skila boolean value. Bara þú veist, ok, add to þá heppnaðist, þú skilum við true, þannig að skilum við false. En það sem gerist oft fljótt með þannig kóða er að hann verður ólæsilegur. Þú veist, hvað þýtti eftir true, hvað þýði false? Það er ekkert endilega að nöfnin séu svona skýr. Þannig að við vitum ekki alveg, þú veist, hvað þýði true að false? Getur eitthvað, þú veist, getur heppnast á marga vegu? Svo getur líka hlutnir með hluti sem að heppnast svona semi. Eða þú veist, við hittum 20% eða eitthvað eða við viljum hafa þannig. Þú veist, við hittum ennum bara svona rétt greysið með eitthvað. Þannig að þá meikar sens að fara að skila svona klösum sem eru bara svona, við getum ímynda okkur, þetta er svona summary bara yfir það sem að gerist. Bara ok, gjörðu svo vel, þetta er það sem að gerist. Og það er það sem við kallum action result. Og action result er mjög einfaldur klassi, í raun eina sem að hann geymir er bara hvort að
eitt búlíðan gildi sem segir til hvort að það hefnaðist sem við varum að reyna að gera eða ekki og svo eitthvað skilaboð. Og þessi skilaboð einmitt geta verið svolítið hjálpleg með að spyrta hlutin inn í hérna viðmótun. Og svo getum við bara fengið til baka hvort að þetta var successful og fengið skilaboðin. Og svo erum þetta hérna með weapon action result. Það svona spes action result fyrir það af því að hvað bætist þið þar? Já, akkurat, hversu mikið mittum við aðalann sem við vorum að ráðast á? Þannig að damage bætist við. Þannig að hérna sjáum við til dæmis, þetta dæmi data transfer object, þessi action result. Þetta eitthvað sem það mjög algengt að fá eitthvað svona result klasa. Og alveg sem þetta, alveg eins og með aðra data transfer objecta, þá getum við ert hann til þess að fá þessi eiginleika sem við vildum fá. Þannig að nú er þessi weapon action result líka með message og líka með success, en það bætist við damage, veist, hversu mikið damage var ég að gera einstaklingu. Ok, þannig að skoðum aðeins treasure aftur. Ok, þannig að hérna til dæmis skilum við action result, já, fór hrafn eitthvað í string streams. Ok, string stream er rauninni í flestum eðlum forðunum árum. Er hægt að gera eitthvað svona álíkaði. Þú veist, pitt upp og svo lífum við saman bara armor. Þú veist, til þess að smíða nýjan string þá er þetta svona fyrir bara hægt. Nema í Silverflues þá þurfum við að búa til sérstakan ströym fyrir það. Þannig að þetta er rauninni þýðir bara að límdu saman pitt upp og svo armor og svo strengin armor. Þannig að í rauninni útkomun úr þessu er bara strengurinn picked up, þú veist, segjum þetta var 30, bara picked up 30 arm. Þetta er ekki flóknar það. Þannig að það sem ég gerir þá er að ég skila action result og það er trú, þú veist, það heppnaðist. Ef við höfum komist í það að kalla þetta attúfall, þá höfum við hérna náð að taka upp armorinn og þá segjum við að þetta er result, þá getum við byrst þetta í UI-inu. Þá getum við fengið tilbaka action resultið og getum við að prenta out messages bara bein. Og hérna reyndar gerum við öðru sig, hérna deferum við, látum við þess að playerinn, látum við hérna pick up fallið í playernum skila action resultið. Þannig að þá fáum við það bara lánað frá honum af því að það er aðeins meira stateful, það er aðeins meira, hérna, það er aðeins flóknara fyrir bara að taka upp vopna því að við erum bara með takmarkaðan fjölda vopna sem við megum hafa. Þannig að þetta getur actually feilað og við sjáum það ekki hérna heldur, sjáum við það bara í pick-up fallina því að hérna, sá playerinn á, hérna, á vopnin, þannig að hann sér það hvort að hann er með ofmörg vopna. Þannig að við bara látum það skila okkur actionresultinu en við skilum þeim síðan áfram upp bara. Við komum því áfram áleiðis. Þannig að þið sjáum við til dæmis í game. Já, þess að pick up skilar action result og hvað er kallað á pick up? Treasure. Já, það er kallað á endurlega interactive. Hérna, pick up treasure og þá erum við hérna með display result fall í interactive console. Ég fer betur í það eftir. En þar að segja, bara pointið sem ég er að segja er að þetta action result bublar alveg upp í hérna, bara í interface. Þannig að við fáum alla þessa strengi tilbaka í andlitið okkur, eins og til dæmis ég sá áðan. Það við getum að sé núna. Ef ég ætla að pick up hérna 2 sem er 50 armor. Og sjáum við hérna, ég segi picked up 50 armor og þetta er nákvæmlega strengur sem við varum að smíða inn í armor klasan, inn í treasure klasan, segi. Þannig að hann bublar allar einu upp til okkar. Ok, og eins og ég vissi að ég myndi gerast, þá er ég gleyma út frá þessa teikningu. En
Það samt ekki mikið. Við erum komið með hérna treasure. Þar undir vorum komið með armor treasure og weapon treasure. Og munið að þeir hérna voru líka updatable. Alright. Allir sáttir. Þið miðið stoppa mig á hvaða tímabúti sem er. Þetta... stökkum aðeins þá í weapon. Við skulum býða aðeins með 8 og... Já. Ok, allir sáttu við það sem ég búin að fara yfir so far. Ég veit að þetta rosalega ruglingslegt og ég veit að þið munið ekki skilja allt fullkomlega í fyrsta runni og það bara mjög eðlilegt. Þannig að ég vil bara fara yfir hugmyndirnar hvað ég að gera og hvernig við getum nýtt okkur erðir á mismunandi vegu. En það ekki point, það ekki tilgangur að því að ég bara þarna sjálflega geta gert nákvæmlega eins eftir þetta. Ég bara að þið fáu hugmyndina. Svo hafið alltaf aðgang að þessu og það getið skoðað og það getið breytt og það getið fikta eins og við viljið. Ok, þá voru það weapon. Svo weapon erur bara game object, ekki positional. Af hverju ekki? Já, af því að weapon í rauninni er alltaf tengt einhverju. Þú veist, annarkvort er það inn í treasure og þá liggur það einhvers staðar og treasure er hérna positional object eða það er inn í actor. Og hann er positional object. Það er að segja, þó að vopni í rauninni sé alltaf einhvers staðar, þá er það samt hangandi á einhverju öðru. Það er allan hönnunum mín. Þið geta hannað þetta hvernig sem þið viljið. Þú veist, kannski viljið bara að weapon getur legið hvernig sem er. Það sé ekki inn í treasure. Þau eru ekki að pakka þið inn í treasure til þess að liggja einhvers staðar. Það er allt í góð, eins og ég segi, það er ekkert heila til það. Þetta er bara ákvörðin sem ég tók. Vopn á range, accuracy og damage og fær náttúrulega nafn frá því að vera game object. Og svo er ég bara með getter og setter og þetta er eitthvað sem við sjáum rosalega oft í þetta er rosalega svona Java stæl og reyndar sé mjög lúsendar svona já, af því að Þetta er svona hefðbundin klasi er, hvert voru ég? Hefðbundin klasi gerir þetta. Veist, hann er með hérna private membera og svo er hann með private getter og setter, nei, public getter og setter. Og það munið hérna að ástæðan fyrir þessu er að þá getum við varið gildin í þessum private memberum. Til dæmis ef ykkur reynir að setja accuracy sem er meir en 1 eða minn en 0, þá getum við stoppað það, þá getum við kastað villu eða bara breytt í 0 eða 1 eða eitthvað. Þessi að við getum varið hérna, memberun okkar, þú veist private memberun okkar, þannig að þeir séu sem sagt eðlilegir. Þá getum við alltaf gengið út frá því veist, að accuracy er á milli 0 og 1. Hvað getur þú veist? Það er því kúlufjönd að eitthvað? Já, að. Það er gun, hún er mamma. Weapon er sem þetta svona general klassi, það eru til dæmis vopn væri til dæmis eins og hnífur og eitthvað leis. En svo leiður að koma eitthvað vopn sem að á eitthvað meira eins og til dæmis ammo, sem þetta fjöld að skota eitthvað leis, þá erum við að koma með eitthvað sem ég kallaði gun. Þannig að weapon á einn annan klassa sem heitir gun. Weapon er samt ekki abstrakt, þú getur átt weapon. Já, weapon er ekki abstrakt. Það meikir til þess að hnífur er weapon og veist, sleggja er weapon. Veist, og banani, jafnvel, eins og við sá aðan. En svo að við erum komið með eitthvað meir, vopn sem var eitthvað meira eins og veist, ammo og þarna getur líka verið magasín og eitthvað svona meira, fleiri hlutir en Þetta er bara ammo og þá erum við komið með eitthvað sem er weapon en bara bætir við þið. Þannig að weapon klassin er í rauninni í sjálfu sér mjög einfaldur. Hann er rauninni bara þessi getterar og setterar, já, til dæmis hérna verið mjög sniðugt.
að vera með, þú veist, þegar við segjum sett, ok, Ranger reyndar má vera, erunni, já, til dæmis, hérna ég verið sniðust að vera með, hérna, assert range stærri 0. Það vil náttúrulega að, ja, ok, stærri en að jafnt og. Við erum allan ekki að fá neikvætt range, af því að það meikar ekki sens. Og hérna, sett accuracy, hérna vildum við kannski segja hérna assert, þú veist að akkjara síða síða milli nú leins þetta síða bara prósentur og þetta ástæðan fyrir getturum og setturum þú veist, þá vitum við þegar við vorum með strökt það sem að bara allir hafa aðgangað private memberum okkar, þá getur hver sem sett eitthvað bara hvort sem er viljandi og óviljandi bara sett eitthvað inn í klasan okkar sem meikar ekki sens breytt eitthvað gildið þannig að það meikar ekki sens með getturum og setturum getum við varðið allt bara verðjum við range og verjum accuracy af því að það verður að vera ákveðin, það eru ákveðna tölu sem eru leifuleg. Ok, svona til display um object, þá köllum við hérna á game object display og það munið þið prentar út nafnið og svo prentum við út bara range, accuracy og damage, alveg eins og við sá á það. Og hérna þetta mjög skrítin hönnur ákvörðun hjá mér að ég get notað vopn í rauninni án þess að segja nokkuð það hvort ég að nota á eitthvað eða hvað ég að gera og ég meina að það má svona verið þessa ákvörðun eins og að kaka reynana en í rauninni það sem ég vil bara fá tilbaka úr þessu er eins og ég segi, hérna ég fæ hérna weapon action result og ég með þetta accuracy fall hérna og ég tek einhverja hérna sko, þetta hérna rand deilt með rand max er satt hæsta mögulega tala sem getur komið út rand þannig að þetta er tala myndi 0 og 1 ekki þetta er bara random tala, það er mjög flest forðunar bjóðu upp á random fall sem að gefa ykkur tölum myndi 0 og 1 og fyrir ég tjekka hérna get accuracy, hvort þessi minn get accuracy þörfinn bara er ég að, ef að geta akkur sér til með 0,5, þá er þetta 50% líkur því að þetta gerist. Þetta er sammála því, þú veist, ef að akkur sér 0,7, þá er 70% líkur að þetta gerist. Ok, þannig að með líkunum svo á akkur sér, þannig að ef akkur sér 0,3, þá er 30% líkur, ef akkur sér 1, þá er 100% líkur, þá gerist þetta hérna. Þá segi ég SS dealt damage using nafnið og damage er náttúrulega inn í weapon þannig að weapon sjálft veit hvað dílar mikið damage og svo veit að nafnið sitt þannig að munið áðan þegar ég réðast á eitthvað með knýf þá sá ég strax veist, dealt 30 damage with knife þar af því að weaponið bara veit nákvæmlega hvað það heitir og hvað það gerir mikið damage svo skilaði þessu weapon action result munið að þar bætist við damage. Sleppan action result er alveg eins action result en það bætist við ein integertala sem segir hversu mikið damage. Okkur var það sem integertala. Það var ekki dobbeltala. Nei, það var dobbeltala. Ok, annars, ef að þetta test feilar, þú veist, ef það eru 70% líkur að ég hitti, þá er náttúrulega 30% líkur að ég hitti ekki, þá fer ég inn í elsið og þá segi ég hérna, skrifa út bara að þú hittir ekki með nafninu á byssunni og svo skila ég sem sagt action result sem er false og damage er 0. Þannig að success er false og damage er 0. Ok, smá trivia á hvernig börjum við pásu. Af hver, þarf ég raunin að þetta trúa fólks núna? Þú veist, get ég ekki séð bara út frá damage-inu hvort að þetta var successful eða ekki? Þarf ég þetta tæmt? Já, nei.
En það bara spurningin þú veist, er þetta óþæri, þú veist, skiptir einhver mál núna hvort ég setji trúa, fólk hérna geti ekki bara skoða, þú veist, ef damage er 0, þá náttúrulega hitti ég ekki, annars hitti ég. Er það rétt? Nei, það ekki rétt. Það getur verið successful og samt verið damage 0 í hvað tilfelli. Já, akkurat, það verið nota banana sem með 0 í damage. Þá getur verið successfull, geti ég actually hitt eitthvað, en damage er samt 0. En banan vissulega var með einn damage. Ef ég var með, þú veist, ég veit ekki, melónu eða eitthvað. Nei, melónu er samt, ég veit ekki, fjöður eða eitthvað. Já, það er svo hérna vissulega rétt hjá þér. Geti ég verið með eitthvað svona? Veist, ég hitti ekki en samt gerir ég 15 damage. Geti lögri, já, þú veist að það eru eitthvað svona splash damage. Ná, það allt í lýsum. Þetta fyrir allt eftir hönnun okkar, þetta ekkert heila. Herru, tökum básum. Þú mínar, Æ, ég þurfum að taka pásu.
Thank you.
Ok. Þannig að þetta var Weapon Use, hérna, svo Svo skulið þið skoða hérna snið. Þetta er akkurat dæmi það þegar við viljum sem sagt, kalla á einhver aðferð í yfirklasa sem, sem, sagt, sem við erum yfirskrifa. Þannig að hérna til með sér Gun Use. Við ætlum að skjóta byssu, þá er rauninni gerist, gerist allt eins með hérna eins og í venjulega hérna jú, þar að segja við með einhverjum líkum þá viljum við hitta, annars viljum við ekki hitta nema einu rauninni sem bætist við er að ammóðu lækkar þannig að það var náttúrulega kannski freistandi bara að kópera þetta á pistin í klassan okkar en ef við gerum hlutina svona nógu general og það, stundum getur það bara þurft eða þú veist við þyrftum þá að splitta kóðanum eitthvað með öðru upp þannig að það þyrfti ekki gera. Þannig að þú veist ekki taka þessi sjálfsagðan hluta að þetta bara gerist. Að við getum kallað í klasan fyrir ofan og svo þú veist bara heppnast allt rosalega vel. Það þarf virkilega að pæla í hlutunum. Þannig að þetta bara svona hlutir bara gerast ekki. Þannig að við þurfum alltaf að vera varbergi, þú veist erum við að afrita eitthvað, erum við að gera aftur saman hlut og erum við að gera eitthvað annars staðar og hvað getum við gert til þess að stoppa? Og stundum bara kunnum við það ekki. Það allt í lagi. Þú veist, bara látum við þetta svona liggja þannig þangað til við lærum eitthvað sem að hjálpa okkur til að við að hérna, eliminata svona duplication eða við förum ykkur svona smá rannsóknarleiðingur og sjáum, þú veist, ok, get ég fundið eitthvað sem að hjálpa mér að eliminata svona duplication. Þannig að svona, við þurfum vera svolítið varbergi það að svona hluti gerast bara ekki á sjálfum sér. Og það er til dæmis það sem að hjálpa rosalega mikið hérna er þetta action result. Það er þessi action resultið hjálpa rosalega mikið með með að hérna geta endurnýtt kóða. Þannig að til dæmis inn í gun use þá þurfum við bara að tjekka. Ok, ef ammóð er 0 þá er það svona special case. Það, veist, þá erum við ekki að fara að skjóta. Þannig að þá segjum við bara hérna þessi byssa out of ammo og við skilum false svo þetta weapon action resultinu svo þetta hefnaðist ekki að skjóta við skilum þessum string og svo segjum við bara damage er 0. Annars ef ammo er ekki 0, þá bara lækkum við ammoið og skilum bara weapon use. Þar sem við köllum bara use fallið úr klassan fyrir ofan. Að þegar henni eina sem breyttist núna var að ammoðið lækkar og svo bara notum við use. Svo gerist bara nákvæmlega það sem gerist hérna. Þar sem við köstum í rauninni teiningu á það, hvort að við ætlum að hitta það ekki. Ef við hittum þá segjum við bara við mittum aðeins svona mikið með þessari byssu, annars mittum við hann ekki neitt. En í öllum tilfellum, þú veist, eittu einu skoti. Já, já, já. Hardcore swingin að miss, já, það er endalega rétt. Nei, það er hérna. If I'm all... Jú, hann bara hætti þessi hérna skilfug. Is out of ammo. Ekki ráður, nei. Hann er bara mennskur. Já, góð spurning. Það kemur að það swingin að miss. En það er málið það. Ég get ennþá endin í þess að, þú veist, ef ég vil hérna, þú veist, swingin að miss var bara eitthvað svona fyndið. Það var ekki endilega mynd að ég var að sveifla ykkur og hérna. En já, það er vissulega rétt. Þú veist, ef við viljum skila ykkur mennum öðru sig öðru sér skilabóðin út úr hérna gun use heldur en ammo use nei hérna, heldur en hérna weapon use þá getum við bara stekið hérna action result res er jafnt og weapon use þá getum við bara sagt bara if res. Hérna successful ja, ok not successful þá getum við sagt hérna að þetta er ekki með settir fyrir messageið. Ef ég var með það, þá get ég bara breytt message-in inn í því. Bara sagt hérna res.message Það er með hérna set message. Þannig að við höfum þessi hönnun leigur okkur svona, gefur okkur rosalega mikið svigrúm. Af því við erum að skila þessum klasa, þá getum við reyna breytt honum bara á leiðinu. Þannig að sá sem kallar okkur, við köllum okkur fallendir, fáum sniðurstöðna þess og þá getum við fíktað í hlutunum þar. Þannig að þetta er svona, þessi hönnun, svona, já, meitir okkur rosalega mikið sigrum.
En hérna er akkurat bara nákvæmlega dæmið það þegar við nýta okkur hegðun úr klassanum fyrir ofan en bæta bara aðeins við hann. Hvað séu að er... Já. Þá Já, að tala að klassinn sjálfur myndi ákveða hvað séu? Að vera með klassa sem að... Ég raunin bara að skilabúðin... Já, ég myndi sjaldan erfa klassa til þess að breyta einhvernig strengjum, sko. Það verður svolítið svona overkill í hönnun. Þannig að þá myndi ég bara breyta strengjunum. Og já, hérna líka annað dæmi það þegar við viljum nýta okkur gömul föll. Hérna til dæmis erum við að segja erum við að displaya vopnið og vopnið séum við það til þess að displaya hvað mikið reyns, hvað mikið ammo, hvað mikið accuracy hvað mikið reyns, hvað mikið accuracy, hvað mikið damage og svo bætum við bara aftast ammo þannig að nú bara byrtum við rauninni venjulegt vopn nú bara bætum við, já ok, það líka ammo í þessu vopni þannig að þetta annað dæmi það en svona, þetta var sniður að það svona Svona klassískar að dæmi það, er svona það sem við erum virkilega að nýta okkur hefðurina úr fallinu fyrir hún, fyrir ekki hann bara að displayi eitthvað. Já, þess að við erum með sikkur skilabúðin í Weapon Action Result fyrir fail og success. En rauninni þá alltaf annar strengur nólandaður, eða ekki? Já, já, eitt strengur sem væri skilabúð bara alltaf. Já, ég skil hvað því. Já, það var hægt, sko. En þetta náttúrulega veitur okkur svona meira svigrúm, sko. Það getum við breytt skilabúðum eins og viljum. Já, ok, þannig að við erum búin að ræða eins um weapon og þá ætlum ég að tala eins um það bara örstutt um weapon collection. Það er rauninni er óttalega er rauninni mjög svona hvað skal segja gerist ekki mikið þar það er rauninni bara arrið til þess að halda þetta vopn. Það er rauninni ekkert merkilega það. Og ég ætti kannski að vera vektor en það skiptir ekki áttamáli. Það er hérna við erum með, svo eru tvær villur sem sagt, hann er bara fastri stærð, þar að segja við erum með weapon collection sem bara hefur ákveðna stærð. Við getum ekki átt fleiri vopn en það. Það er þetta engin fítur til þess að sleppa vopnum, þannig að það bara þurfum að passa hvað við tökum við. Og það sem við getum gert í weapon collection, við getum þess að sótt næsta vopn, það er eitthvað ákveði current vopn. Þetta bara svona ekkert ósvipað og tengd í listinu okkar þannig að forðum daga. Þar sem við getum beðið næsta vopn og svo vopnið þar á inn, þess að previous vopn. Svo getum við fengið tilbaka hvaða vopn er nú valið. Og svo getum við bætt við vopnið, þá vantilega bara að fela aftast. Svo getum við spurt hvort að þetta, þess að við séum nokkuð búin að fylla vopnabúrið okkar og svo getum við byrta. Þannig að, já, takk eftir þessu. Hann á displayfall en samt ekki game object. Enn og aftur bara hönnunar ákvörðun, það mætti alveg vera game object. Ástæðan fyrir því að hann er ekki game object, býst í við er að, já, hvað fær maður aukalega með game object? Það er nafn, já. Þú veist, ég veit ekki, það er kannski ekki svona margir sem er í því að skýra vopnabúrin sín.
þannig að þú veist það meikar kannski ekki sens að hann er við game object. Þannig að þú veist þó hann passi svona við hlutaklassa þá skulu reyna að forðast þessa þetta urge við að hérna reyna erfa alltaf klassa, þú veist reyna fitta ykkur, þú veist þetta svona eins og þetta rosalega satt sko, ef maður með hamar þá allt sem maður sér nagli sko. Það rosalega satt sko. Þannig að við erum reyna svona forðast það. Við erum bara ákveða þú veist við eigum okkar eigin vopnabúr af hérna lausnar aðferðum sem við höfum til þess að tækla hluti. Við erum með erðir og við erum með composition og við erum með þú veist alls konar rosalega fína hluti og þurfum bara að beita. Þurfum bara þú veist hvað á við hérna. Það meikar ekki sens allan að fannst mér ekki meika sens á sínum tíma að safna vopnum eftir eitthvað nafn. Þannig að ég ákvað þá bara að það erfir ekki game object þó að ég geti birta. En svo geti þið verið ósammála. Það kostur út af fyrir sig. En já, svo eigum við bara, úps, 2 gráðum ekki, eigum hérna, já, þetta array af weapon pointerum, þetta ekki tvívitt array af weapons, þetta array af weapon pointerum. Svo eigum við, hvað current vopnið, hvað count og capacity, þetta bara alveg svo vektorin hérna forðan daga. Í viku 2. Og svo einhverjar hérna villu sem kastað ef að einhver reynir að adda vopni í full collection og ef einhver reynir að já, ef einhver kallar hann next og previous á tómt weapon collection, þá það vantala no weapons except. Þannig að hér ætti ekki að koma nei, þetta weapon collection, hér ætti ekki margt að koma óvart hérna bara smíðum við nýtt weapon array af weapon pointerum frumstillum curr og count og capacity verið capacity og svo destructor sem bara eyður öllum vopnum sem við erum að nota og svo eyður síðan arrayinu og svo next það bara þú veist hækkar counter made module eða hækkar curry made module og hérna module count svo hérna þessi já pref bara fyrir næsta á undan já, current. Ef við byggjum current þegar við eigum engin vop, þá köstum við no weapons exception. Annars skilum við bara weapons of curr, sem sagt bara því vopni sem í current position. Add, ef að það engir fleiri vopni, nei, sem sagt, ef við erum að fylla, þá köllum við á þróið hérna, no more space exception. Annars bætum við bara vopnin við aftast. Þennan syntax ekki allir að þykja. Sama myndi gera svona. Og full, svo er að display. Og display fallið það er raunin munið þið sáða áðan. Raunin þetta display fallið. Þið segir hérna pick up 0, pick up 0. Sá er núna að beifallið sínur sérst stjörn og undan því sem ég með valið og svo bara prentar hann út upplýsingar þau vop sem já. Þannig að já, þannig ég byrjuð því að prenta út eitthvað bil eitthvað 3 bil og ef að ég labbi í gegnum allt vopnasafnum mitt ef að indexin sem sagt current vopnum mitt, þá prenta ég út stjörnu, annars prenta ég bara út annað bil. Og svo kalla ég bara weapon display. Þannig að þá segi ég bara, ég ætla að prenta út bil, ég ætla að prenta út stjörnu, þetta current, og svo bara læti ég display fallið á vopninu sjáum að byrta sjálfum sig. Svo þá sjáum við hérna að þetta er mitt erðirnar að hjálpa okkur, þar að segja knife byrtist með range accuracy og damage, en BFG byrtist líka með ammo. Það er bara displayfallið sem virka. Það er bara displayfallið sem ákveður það. Af því að weapons sem sagt, er array af weapon pointerum og munið að virtual, þess að display var virtual, þannig að hann bara finnur út, ok, ef þetta er gun, þá hérna kalla ég á displayfallið á gun, annars kalla ég á displayfallið á weapon. Allir sammála þessu. Það er sáttu við þetta. Ok.
ok, þá er kostar eftir. Þá er það aktor. Ok, hann með eitthvað svona default actor reach sem er það sem hann getur sótt hérna, hvað þarf hann að vera langt frá objektum til að geta tekið það. Það fjórir, auðvitað. Já, eitt sem ég að tala ekkert þetta í fyrsta skipti sem þetta að koma upp eða? Nei, jú. Þeir eru aldrei búin að lenda í þessu... Nei, þetta bara í fyrsta skipti. Ok, það þá gett. Að ég hafi ekki minnst þetta aður. Sjá að hérna kemur... Róttlega skrýtin setning sem það kannski ekki sé áður í Superblúr. Sem bara class actor update behavior. En þú veist, við vorum búin að búa til actor update behavior hérna. Þú veist, hérna actual class actor update behavior. Já, ég reyndar ekkert að tala það, en alltaf leið. En af hverju þarf þetta? Jú, þetta svona ennum aftur, svona, það sem við fáum við vinni í Sima Plus. Þetta hérna það sem heitir Forward Declaration. Það eina sem þessi lína gerir, sko, það sem að gerist ef við hendin út. Skulum byrja á því. Þetta ekki eftir leið til þess. Og kvartar hann. Hann segir hérna inn í akkurat actor, ég veit ekkit hvað þetta actor update behavior er. Ástæðan fyrir því að við erum að inkluta fullt að skrám og C++ skannar þær bara í ykkur röð. Og hann greinlega þarf að skanna actor.h áður en hann skannar actor update behavior sem ég útskýri aðeins og eftir hvað er. Og við það, þá sér hann ekki, sagt, að því hann þarf að skanna actor fyrst, ástæðan fyrir því að þetta er, hann þarf að gera hérna, er að actor update behavior er að vinna með actor. Það er að segja að klasar er að vinna með hvort annan, það er að segja að actor update behavior vinna með actor og actor vinna með actor update behavior. Þá, þú veist, verður önnur skráin að skannast fyrst og sem þýðir að önnur hvort skráin skannast fyrst, annarkvort skannast actor.h fyrst eða actor update behavior skannast fyrst og þá veit hann ekki hver hinn klassin er. Þú veist, ef ég skanna actor.h fyrst, þá veit ég ekkert hvað actor update behavior er. Þegar það er, þú veist, þetta er alveg svona circular dependency. Og þá þurfum við að vera með eitthvað sem að heitir forward declaration. En þýðir, við erum bara að segja sem plus, hafði engar áhyggjur, það er til klasa sem að heitir actor update behavior, þú átt að þurfa að hitta hann eftir. Þannig að þetta er bara að segja sem plus, þetta er típa. Þessi típa er til og bara don't panic. Þú sjáur ekki alveg strax. Og þá virkar allt. Ok, þannig að actor er með attack og það skilar action result. Action result er mjög general hlutur, þannig að það er alltaf lagi þó að allt skilar action result. Hann með pick up, það sem við sáum áðan, minniði, þannig að pick up op. Svo er hann með svona klasa til að hjúpa, er hann með föll sem að hjúpa föllin rauninni í weapon collection, af því að, þú veist, actor á weapon collection, ekki? Og svo er hérna next weapon, pre weapon, current weapon og svona við settur bara föll sem kalla beint á föllin í hérna weapon collection. Svo er actor líka positional object og updatable, alveg eins og treasure. Þannig að hann verður eiga update fall og display fall. Svo er hann með hérna eitt stiki setter sem ég fer í aðeins og eftir. Svo erum við hérna aukafell hvort hann geti bætt við vopni, svo sem ekki kasta villum hérna í forðun okkar sem enginn grípur. Og svo erum við deal damage sem er því að ef ykkur ræðist á okkur þá getum við deala damage á þennan leikmann. Þannig að sem sagt, við fáum aktorinn er með sem sagt nafn, svo position, health, armor og reach. Já, reach er sem sagt hversu náttan nær, það er ekki, tengist ekki byssunum hans. Svo fær hann fá allir aktorar weapon collection á star 10, það er bara, hvað, þú veist, cool. Og allir aktorar byrja með hníf.
Þannig að ég segi hérna weapons add new weapon sem heitir knife og með range 1 100% accuracy og með 30 damage. Þetta þetta viss hann þarna. Ég ekki verið þessu hvernig að skrifa þetta. Er það sama að segja bara health sama sem health? Já, nema við getum ekki sagt health sama sem health. Af því að manstu health hérna shadowar health sem inn í okay. inn í klasanum. Þetta sem sagt dæmi það. Til þess að specify það að við viljum setja sagt, health sem í klasanum, klasa breytuna health, þá þurfum við notað this. This eru neitt annað en pointer á okkur sjálf. Þú veist, ég inn í einhverjum klasafalli, ef ég segi this, þá er það bara eins og ég verið með pointer á mig. Sem er svolítið crucial hérna. Þetta er eitthvað sem við sjáum kannski ekki oft. Þetta er svona það sem við kallum dependency injection. Þetta er hérna... Hérna erum við að injekta hegðun inn í klasan. Og ég vona að ég hafa tíma til að fara í það. Hérna destructorinn, ég skila, hérna delete bara weapons og update behavior. Hérna attack. Hérna ræðst ég og skila action result á annan player. Þannig að hérna sjáum við munið að weapon vissi ekkert á hvernig var að ráðast. Þegar við sögðum use weapon, það fengum við bara tilbaka hvað damage við vorum að gera og hvort það hefnaðist ekki. Hérna erum við ekki að segja, ég ætla að ráðast þennan hérna leikmann. Þá sækjum við current weapon, sækjum distance player, hérna sjáum við distance 2 fallið. Þetta var útvert í sko, positional object, af því að við vitum að playerin sem við erum að fá inn, hann positional object. Og ég sem fyrirbæri, þess að ég sem annar player er líka positional object, þannig að ég get fundið distance 2. Og svo tjekka ég bara, er hérna rangeið á byssunum minni, er það minna en er það stærri en að ég aftur fjarlæðina mell okkar? Ef ekki, þá segi ég bara þessi player er out of range og skila action result með þeim texta. Annars, þá skila ég þess að þá hérna, nota ég byssuna, fæ ég sett weapon action result út af því og deal damage Þannig að, já, spurningin áðan ef að attacki hefnast ekki, en ég segi samt eitthvað damage, þá mun það actually deal damage. Og svo skila þér í svöltinu, þannig að ég bara læt resulti bara blöð. En sjáum við til dæmis hérna að ég að skila action result, en fekk weapon action result, og munið að þetta ekki pointerar, þannig að hérna ég að klippa af upplýsingarnar sem að ég fekk aukarað með weapon action result, sem voru hversu mikið damage ég gaf. En það skiptir engu máli af því að í rauninni svo sem er að fara að nota niðurstöðuna þessu vill bara fá að vita hvort það hefnaðist og vill fá message. Hún er alveg sama hvað damage var af því að við erum búin að nýta okkur þær upplýsingar hérna, get damage. Við dílum það damage á eftir leikmann og þannig að okkur er alveg sama það þó að það hverfi þegar við skilum áfram. Svo er hérna klassið fall, ég stedd. Svo get health, get armor, get reach og add armor, það muni fallið sem að treasureinn kallaði án daginn áan, hérna hvað heita, armor treasure kallaði á, munið add armor og svo er að deal damage það er bara, þú veist, tekur fyrsta armornum ef að hann er búinn, þá tekur það healthinu Og svo er það pick up muni, þá það sem að weapon treasure kallað á. Þannig að hann tekur vop og hann tekur hvort í megi alla weapons, það er bara að kenna þetta weapon, tekur bara hvort að weapon collection sé fullt. Þá segir hann picked up þetta hérna, munið það þessi strengur sem við fengum aðan, ef ég segi hérna pick up 0, þá var akkurat þessi skilabóð hérna, picked up BFG, þannig hann segir picked up og svo nafnið á byssunni, og skilar því sem action result. Og annars ef að ég má ekki eiga fleiri byssur, þá getum simulatað það mjög snögglega hérna. Hérna pick up 0. Hérna could not pick up BFG, cannot carry any more weapons.
Og þetta bara mjög einfalt föll. Og display. Og það hérna position labeled display sem þýðir, hann segir hérna þessi player at þetta position. Svo segir hérna hvað health og armor. Og svo segir if is dead, þá print out dead. Það sem við sjáum hérna til mis, revenant at bla bla bla, health þetta, armor þetta hérna. Og svo segir ég út, sem sagt, hérna, þetta vopnin og svo segir ég weapons display. Og þá bara sér það fallum að það display er vopnin, þetta listan sem ég síndi ykkur að. En, ef við, hérna, leikum ykkur aðeins hérna, þá segir ég að það bara einn aktor, það bara einn aktor klassi. En við erum með tvær tegundir af aktorum. Við erum annars vegar með okkur, sem sagt, sem leikmenn, og svo erum við líka með vondukalla. Þeir eru líka aktors. Þegar þeir eru, sjáðu, það prentast alltaf eins og þeim. Þeir eru með vopn og þeir eru með position og þeir eru með health og allt svo leiðis. Þannig að skoðum aðeins, ég sáðu til dæmis á hann að einn óunin færði sig. Sjá, við skulum þannig að færa, segjum bara, færum okkur innan, move, Já, sjáðu hérna. Enemy 4, hann var í núna 9.0 en hann var í 9.1. Þannig að þið sjáu að þeir eru ekki að uppfara sig. Þeir eru að færa sig. Þeir eru eitthvað alltaf milli. Og sko, við gætum náttúrulega gert eitt. Við gætum búið til eitthvað svona actor klasa og svo getum við ert hérna human player og svo human actor og svo AI actor. Það rauninni svo sem ekki mikið sé ekki alveg fyrir mig hvort það sé eitthvað miklur ókostir við það annað en það þá þurftum við nei, í rauninni sé ekki miklur ókostir við það en til þess að sýna ykkur hana, svona diamond dependency injection þá gæði ég að vera með gera þetta aðeins öðru sig það að segja að í rauninni allir aktorar hefða sér mismunandi, eina sem að í rauninni mismunandi milli AI aktors og okkur sem playera er að við uppfærum okkur mismunandi hátt. Annars vegar erum við að taka input frá notanda til þess að uppfæra interaktiv aktorinn, sem sagt okkur sem player, og hins vegar erum við að fá einhverja gerfugreind innan stóra gerfilaba til þess að uppfæra aktorinn. Og það sem við getum gert þá erum við getum injectað fyrir hegðun. Og það gert svona, þar sé að við búum til klasa sem heitir Actor Update Behavior. Og munið hérna þurfum að forward declare actor af því að þetta svona circular dependency, þannig að actor notar Actor Update Behavior og Actor Update Behavior notar actor. Og við getum smíða nýtt stykki svo leiðis og svo getum líka setta actor, það er bara nákvæmlega sama og smíða með actornum. Og svo þetta fall með update. Það til því samt að þetta ekki updatable af því að þetta er aðeins öðruvísi fyrirbæri. Svo erum við AI actor behavior. Og það við sem sagt actor update behavior. Og svo erum við interactive actor behavior. Það við líka actor update behavior. Þannig að við erum við tvær útfærslur af actor update behavior. Sem versta nafn á klasa sem ég gæti valið. Ok, hvað í ósköpunum þýðir þetta? Ok, þannig að þetta actor update behavior á eitt stykki actor, á bara pointer á okkur actor. Og ef við skoðum síðan AI actor behavior, sem sagt update, sjáum, tökum við eftir því til þetta að þetta ekki abstract klasi, náttúrulega, það getur verið abstract klasi. Sjáum við til þessum, eftir fallið á AI actor það getar position hans svo með 10% líkum svo færir hann sig til vinstri með 10% líkum færir hann sig til hægri með 10% líkum færir hann sig niður og 10% líkum færir hann sig upp þetta allt saman kyrt þannig að hann kastar bara fjórum teiningum
og með tíbrú slíkum fer hann til vinstri, hæri, upp og niður og svo set position. Svo bara setur hann nýju staðsetninguna á playeri. Og interactive active behavior virka þannig að við erum með hérna eitthvað position, sækjum position á honum, svo byggjum við bara notanda um direction, við lesum það inn og ef það upp þá færum við hann upp, niður, vinstri, hæri. Þannig að þetta er hegðun sem við injectum inn í klasa. Þannig að default sem sagt hegðunin á actor sem er hér. Default hegðunin er að vera AI actor behavior og þá sendum við, munið ég sagði það, this er pointer á okkur sjálf. Þannig að þá sendum við okkur sjálf inn í AI actor behavior. Það er já, hann getur gert í rauninni tvennt í einu, já. Já, og rauninni geta þeir svona teknilega sér komist ræðan, það mjög litla líkur á því. Vel aðtöð. Hvað það, actor.cpp? Þannig að þá sjáum við hérna að við injectum þessari höfðu. Þannig að hvernig lítur öttu tvallu út hjá actor? Það er henni kalla bara á update-fallið í update-behaviorinu. Þannig að segja ég bara, hugust, ok, bara ég ætla að láta update-behavior og sjá um að update-a mig. Af því að ég veit að þegar það var smíða, þá fekk það mig sem parametir, þannig að það stjórnar mér. Ok, en hvernig þetta þá gert með interactive playerin? Jú, það gert þannig að þegar ég smíða leikinn, þá segi ég hérna player er þetta new actor og svo bara segi ég player set actor behavior, new interactive actor behavior með player, svo þetta er svolítið sérstakt hérna. Sérst, ég er að setja eitthvað inn í player og svo setja hann sjálfan sem parametri inn í það sem ég er að setja hann inn í. Þannig ég er að láta sérst, búið til nýtt interactive actor behavior sem er, sérst, er þetta dót sem að leifur mér að stjórnunum og ég smíða það með tilviki af klasanum sjálfum. Það sé að ég segi þetta, þessu active behavior í, þú ert að fara að stjórna þessum player. Og svo læt ég playerinn sjálfan fá þetta active behavior og segi, ok, þetta er það sem þú nota til þessu uppfæraði. Þetta er það sem heitir dependency injection. Það sé að hérna erum við að injecta hegðun inn í klasa. Og þetta er að vissu liti oft þægilega heldur en að nota erðir, sem sagt, tala um það sem ég var með á þann. Við erum með sko eitt klasa sem heitir AI actor og annan klasa sem heitir human actor af því að þetta er hlutur sem er svona meira það er auðveldara að extenda þetta en maður þá svona aðeins að hérna, aðeins svolítið svona að hugsa svona tvisurum að maður nýti sér þetta ok, ég er annars búin að fara yfir langmestan hluta leiknum það er bara já, það er rauninni bara hérna það sem ég segi, þetta action result bublar alltaf upp þessi attack þá skýrar allt saman action result þannig turnar player attack pick up skýrar action result move skýrar action result og það er ástæðan fyrir því að við getum birt svona mikið að dóti í interactive konsolum okkar af því að það segir process command og veist, attack eða pick up eitthvað, það kallar alltaf display result úr game attack eða game pick up eða game move eitthvað leis. Sem þýður að eina sem við þurfum að gera er að búa til einstiki display result og það tekja bara ef þetta var successful, þá prentum við út success, annars failed og svo prentum við út message. Þannig að skilabóðin sem við smíðum inn í leiknum, þau eru að bubla upp alveg út í interfacet. Og þá sjáum við þetta hérna. Command attack failed, enemy one is out of range of knife. Pick up 0, nei, pick up 9, attack 0, skoðu hérna, eftir pick up
þá segi ég success, picked up BFG. Og attack null failed, já, við þurfum að kalla hérna next. Sjáum við að til dæmis að BFG orðið default byssa mín. Og þá getur sett attack null. Þá segi ég dealt 60 damage using BFG. Þannig að þessi, þetta allt saman smíðað niðri og svo bublar þetta upp af því allt skilur actionus allt. Allar sáttir. Ég veit að þetta var mikið. Einhverjar spurningar? Já. Já. Passa for inn ganga og hvernig þetta sína drást og sér eitthvað leið aftur sem er hvað sem veit að þá hvað er dependent það. Svo, já, þetta var spurningin aðeins dependency injection það hérna, svo að update behaviorið veit að það að fara að vinna með þennan object. This er sérst pointer á mig þegar ég að smíða mig. Þannig að það veit, þannig veit dependency injection, nei þannig veit sem sagt update behaviorið hvern mann að fara uppfara og svo seti ég það sem mitt update behavior þannig að ég veit hvað update behavior ég að fara nota. Já, þetta hringtengis nefnilega. Og þannig að þetta svona meira eins og við sem að ég geti ímyndað okkur að sko erfðir svolítið svona búið til tré. Það raunin ástæðan fyrir því að dependency injection er svolítið svona sniðura á mörgu leiti, þannig að það er ekkit alltaf áhugt alltaf við, þetta bara, eins og við segi, þetta bara eitt vopn í vopnabúli. Þetta virkar svolítið svona, þú veist, tré-like, þú veist, við erum með svona fyrirbæri, þú veist, þessi hérna er við þennan hér, þessi er við þennan hér, en spurningin er, þú veist, hvað ef að ég er þessi hér og ég vil fá kannski hluta af hegðuninni úr þessum hérna, en líka hluta úr hegðuninni þessum hérna. Það er rosalega erfitt með erfum. Þú veist, ekki nema við séum eitthvað svona multiple inheritance sem við viljum helst forðast að sé eitthvað svona flókið, sko. En að það sem getur ímyndað okkur með dependency injection er að við erum raunin með klasa, svo er hann bara með svona hólf, þú veist. Þú veist, hérna er eftir behavior mitt, þannig að hérna getur sett inn, þú veist, hérna getur valið, hérna, ok, þetta er AI eftir behavior og þetta er eitthvað annað, þú veist, human, svona dót, þá ræðir bara, ég getur ímyndað eitthvað svona eins og Lego, þú veist, hérna er ræð hvort ég setja hérna rauðan, gulan, grænan kubb hérna, svo vel ég næsta hól, þú veist að vel ég hvað ég sett þangað, þannig að ég geti svona stillt klasa minn með hegðun. Já, akkurat, það er svona eins og púsluspil, þú veist, ég geti sett inn í, ok, ég vil hafa þessa hegðun sem hérna, og svo vil ég hafa þessa hegðun hérna. Þú veist, ég vil hann uppfæri sig svona, ég vil hann birti sig svona, þú veist, hérna til þess að þetta plugga inn öðru sitt display, ef hann með gett eitthvað svona fancy display og eitthvað svona grafíst viðmót, þá getum við bara að svissa út display behavior. Ef við höfum gert það. Jú, er rauninni sko, þegar við pluggum þá náttúrulega verður þessi hérna kubbar að vita þess mér og þessi verður líka að vita að þú veist að hann á þannan hér. Þannig að það er rauninni sko. Já. Já. Já, akkurat, þannig að eins og myndin ráðan, þá erum við sko, hérna erum aktor og svo erum við update behavior og hérna var eitthvað pláss fyrir update behavior hjá aktor, þannig að ég sagði við þetta update behavior, þú átt þennan hérna aktor, þú veist, þannig að update behavior og líka pláss fyrir aktor og svo sagði við aktorinn, þú átt þetta update behavior, þannig að þeir verða að vita hvort öðrum. Þessi aktorinn verður að vita á update behaviorinu af því að hann mun kalla það í update thatinu sínu og update behavior verður að vita aktorinn sínu af því að hann er að fara að breyta stöðun á hann. Ok, sorry hvað ég er að fara langt fram með því.